Fighting position. Tayong panlaban. Tindig pasulong, kanan pa sa likuran. Na! Fighting position. Okay, tindig likas. Na! Tindig pasulong, kaliwang pa sa likuran. Na! Fighting position. Tindig likas. Na! Tindig paurong, kanan pa sa likuran. Na! Fighting position. Tindig likas. Na! Tindig paurong, kaliwang pa sa likuran. Na! Fighting position. Tindig likas. Na! Tindig pasaklang. Na! Okay, kalaban dito sa harap. Kanan, move. Change, kaliwa, move. Kalaban sa kanan, move. Kalaban sa kaliwa, move. Tindig likas. Na!